The Hmar Times chanchin thar thlirtuhai chibai. Vawisun hi December ni 1, kum 2021, Nilaini a nih a. Chanchin thar puongtu Sylvia Hrilrutmawi F. Tusing. Chanchin langsar zuolhai lo ngaithla ngei ei tih. Pu Ngursanglur Sanate chengna in Lighthouse Lane, Churachandpur-a zani khan political conference an nei. IMD chun December ni 5 khin Assam le India hmarsaka state dang palihaia ruo nasa taka a sur ding thu a hril lawk. Pu Lalsawta in Pu Lalthanhawla thlakin Mizoram Congress President a ni ta ding. Vawisuna inthokin ni 10 sung Hornbill Festival ṭan a ni ding. Ram sunga Covid zet thar Omicron in voi an um hriet a la ni nawh. Chanchin kimchang lemin lo ngaithla ngei ei tih. November ni 30 khan Pu Ngursanglur Sanate chengna in Lighthouse Lane, Churachandpur-a One Day Political Conference BJP Tipaimukh Mandal huoihawtna hnuoia hmang a nih. Member 200 vel fe khawmin hi hun hi Pastor Sawngsangvelin Pathien kuoma inhlanna a nei a. Tlangval Lalnghaklien, President BJP Tipaimukh Mandal-in mipui lawmlutna a nei zoin, khaw hran hrana inthoka mi iemani zata inthokin report ngaithlak a nih. Thulaknain an hun hmang dan a hrilna chun, hi huna hin Pu Ngursanglurin thuhrilna a neinaa, Zawllien sulei lak chu a bawltu BJP sawrkar an ni ang hrima CM aiawha hawng dinga an tir anga hawng el a ni thu hrilin, thil ṭha thaw ding chun a lampui khawm a ṭha a ṭul a, MLA hi tharum hmanga tling chi a ni naw a, biel mipuihai lunginsietna, hmangaina le ngainatna zara tling lem hlak a nih tiin a hril. Pu Sanate chun hmangaina nei lova ram mipuihai rawngbawl chu hlawsamna chau a ni a, ram mipuihai hmangainain Hmar ram hi tungding ka nuom a. MLA hi lo tling pal ni lang khawm biel mipuihaiin keia beiseina an nei hang hi sukpuitling thei naw kan lau tak a nih tia hril zawmin, a sinthawpuihai khawm thil indik ṭan tlat pei dingin an fui tawl. Program upa hun ser hmangpuitu Pu Lalhawsan, MDC Vangai Biel, Pu Lalvullin, MDC intending candidate Senvon le Pu HK Donga, intending candidate Parbunga inthokin thuhril tawi ngaithlakna nei a ni bawk a. Saikot Mandal President Pu Thangzehel le Churachandpur Mandal President Pu Thangminlun hai khawmin hun an hmangpui a nih. Reverend Thangdailoin ruoi inhlanna a nei zoin member fe khawmhaiin zantieng hmangaina ruoi hlim tlang takin an kil tlang. November ni 29 Thawṭanni khan Parbung ICI North ṭhalaihai chun Pu Lalsanglur ṭhalai chairman-a ina kum 2022-a ṭhalaihai hmalak dan dinghai ngaituona an nei. Thulaknain a hril dan chun ṭhalai pawlhai hin thusuktluk ṭhahnem tak an nei a. Hung tlung ding December ni 20-a inthoka ni 21 sung khin ruolbanlohai ṭhangpuina ding Coffee Night ropui taka hmang dan dinghai an ngaituo. IMD chun December ni 5 le ni 6-a Assam, Meghalaya, Arunachal, Nagaland le Manipur-a hai ruo nasa takin a sur ding thu a hril lawk. Indian Meteorological Department, IMD chun tuta inthok ni tlawmte hnunga India hmarsak state panga hai ruo nasa takin a sur ding thu a hril lawk. December ni 5 le ni 6 khin Assam, Meghalaya, Arunachal, Nagaland le Manipur-a hai ruo nasa takin a sur ding thu Indian Meteorological Department DGM Dr. Mrutyunjay Mohapatra chun zani Thawleni khan a hril. November ni 13 Assam Rifles hai Manipur-a lambun an ni khan ram dang kut rawlna a um nawh. Ministry of Home Affairs, MHA chun November ni 13 nia Singngat Subdivision, Churachandpur District, Manipur-a 46 Assam Rifles hai lambun an tuok khan ram dang kut rawlna hnung le hma hmu le hriet ding a um naw thu ziek ngeiin Lok Sabha an hriettir. Khuga Dam-a um 46 Assam Rifle Commanding Officer kum 41-a upa Colonel Viplab Tripathi, a nuhmei kum 36 mi Anuja Tripathi le an naupa kum 6 mi Abhir Tripathi le sipai dang pali kap hlum an ni a. Lambun tlungna san chik taka suizuina National Investigation Agency, NIA chun a nei mek thu khawm Ministry of Home Affairs, MHA chun rorelna inpui Lok Sabha an hriettir sa bawk. Manipur-a Assam Rifles hai lambunna rapthlak tak kha Manipur phairam helpawl People's Liberation Army, PLA le Manipur Naga People's Front, MNPF han ṭhangruola an lambun thu an inpuong a nih. Manipur BJP President vengtu escort motor-in tuksiet a tuok, venghimtu sipai panga an hliem. Noney District-a zani Thawleni tuk khan Manipur BJP President Adhikarimayum Sharda Devi vengtu escort motor chun tuksiet tuokin a sunga chuong sipai panga an hliem. Thudongnain a tarlang dan chun Noney District-a party inkhawma ṭhang dingin BJP President Sharda Devi le a hnungzuituhai an fe lai lampuia tuksiet hi an tuok a nih. Hliemhai lai an rik zuol sipai pakhat chu Chief Minister N. Biren Singh thurawn angin vuongna a phurin Imphal damdawi in panpui nghal a ni thu police hai chun an hril. Pu Lalsawta Mizoram Congress President thar ning a ta, Lalthanhawla thlak a tih. Mizoram State Congress Vice President ni lai mek le Finance Minister khawm lo ni hlak Pu Lalsawta chu Mizoram Congress President dinga thlang niin, Ama hin Chief Minister hlui le Party President sin chel lai zing Pu Lal Thanhawla thlak a tih. Congress Secretary-a General Administration Department enkaitu Lalthanglara Ngurte-in a hril dan chun, liem ta Thawṭanni khan Party President Lal Thanhawla chair lakna hnuoia office bearers hai inṭhungkhawmin, October thlaa thuthlukna siema lo um ta chu nam nghetna neiin lungruol takin President thar dingin Lalsawta chu an ruot. Pu Lalsawta chun ṭum nga zet Chief Minister lo ni ta le kum 1973-a inthok Mizoram Congress President sin lo chel ta Lal Thanhawla thlak a tih. Health Minister hlui le Lal Thanhawla unaupa Lal Thanzara chu Vice President dingin an ruot nghal bawk. Congress Legislature Party CLP ṭhuoitu Zodintluanga chu Party Treasurer dinga ruot nawk a ni ding thu Lalthanglara Ngurte chun a hril a. Ṭhuoitu ding thlang thara umhai hming official takin hung tlung ding December ni 17, 2021 khin Pu Lal Thanhawla in a puong ding thu Congress ṭhuoituhai chun an hril. Party Vice President lo ni H Liansailova chu kohran tieng sin a hau leiin Party Vice President a nina inthok nikum November thla khan a lo inban leiin term thum MLA tling ta Lalsawta chu tukum March ni 8 khan H Liansailova thlaktu dinga ruot a lo nih. Pu Lalsawta hi term thum 1993, 2008 le 2013-a hai MLA dinga thlang tling lo niin, kum 75-a upa Lalsawta hi kum 2008 le 2013 inkar sung Lal Thanhawla a cabinet-a ṭhangin, kum 2013 le 2018 inkar sung khan Finance Minister sin a lo chel bawk a nih. Mizoram CM Zoramthanga in Delhi-a Prime Minister Modi an hmupui. Prime Minister Office Parliament-a Mizoram Chief Minister Zoramthanga chun zani Thawleni khan Prime Minister Narendra Modi an hmupui. Ṭhuoitu pahnihai hin Mizoram state harsatnahai hril tlangin hun an hmang a, Assam le ramri buoi chungchang khawm Pu Zoramthanga chun Prime Minister le an inbiek huna hin a hril lang sa bawk niin chanchin lakna chun a tarlang. Kar hmasak Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma le an pahniin Union Home Minister Amit Shah an inhmupui zo hnunga Pu Zoramthanga in Prime Minister an hmupui a nih. Vawisuna inthok ni 10 sung Awding Hornbill Festival ṭan a nih. Nagaland State-a nipui lien taka hril Hornbill Festival chu vawisun ṭan a nih. Kohima khawpuia inthok kilometer 12 vela hla Naga Heritage Village Kisama hmuna Hornbill Festival hi hmang niin, Nagaland-a hnam an rengin hnam 17 han an hnam nunphung culture hausak ziehai suklangna neiin, insukhlimna chi dang dang huoihawt ni bawk a tih. Hornbill Festival hi Kisama le Kohima hmunahai chau hmang ni loin district danghai khawm hmang a ni ding thu chanchin lakna chun a tarlang. Hornbill Festival ṭan ni December ni 1 hi Nagaland-in state a hmu ni Nagaland Statehood Day tia hmang a ni bawk. Covid hri laka invengna ding dan sawrkarin a siemhai ṭha taka zui zing pumin festival hi hmang ning a ta. Hri leiin kum dang nekin tukum rampu tieng mi foreigner an tlawm a, India ram sunga khuolzin mihai ruok chu an tam beisei a nih. Khuolzin mihai harsatna ṭhangpuitu dingin Nagaland DGP T John Longkumer chun helpline number 112 zani Thawleni khan a hawng. Khuolinzaum Special Guest of Honour mi pathumhai lai mi pahni United States Consul General Melinda Pavek le Germany Consul General Manfred Oster hai chu zani Thawleni khan Kohima an lo tlung ta a. Khuolinzaum pakhat dang chu India rama Israel palai Israeli Ambassador to India a nih. Hornbill Festival hawng ni hin Assam le Nagaland Governor Professor Jagdish Mukhi chu fiel bik special guest-in ṭhang a ta, Chief Minister Rio chu host-in ṭhang ve thung a tih. Tukum India hmarsak state-a hai ramhnuoi mi le inzawma buoina voi 187 a tlung. Voi 187 lai zet ding ramhnuoi mi le inzawma buoina tukum sung India hmarsak state-a hai a tlung thu sawrkar thlungpui chun zani Thawleni khan rorelna inpui Parliament an hriettir. Ministry of Home Affairs, MHA in Lok Sabha an hriettir dungzui chun, buoina tlung zat hi November ni 15, 2021 chena mi a ni thu a suklang a. India hmarsak ramhnuoi mi pawl dang danga inthok mi 39 kap hlum an ni thu khawm a suklang sa bawk. Hi hun sung hin venghimtu sipai tieng khawm mi pariet han an hringna an chan a, mi naran civilian mi 20-in an hringna an chan sa bawk thu MHA chun Lok Sabha an hriettir. Admiral R Hari Kumar in Indian Navy Chief mawphurna a lak ṭan. Chief of the Naval Staff a 25-na dingin zani Thawleni khan Admiral R Hari Kumar chun mawphurna a lak ṭan. Indian Navy-a kum 41 zet sin lo thaw ta Admiral Karambir Singh a sina inthok a pension ta leiin Admiral R Hari Kumar hin thlak a tih. National Defence Academy Khadakwasla-a inchuk Admiral R Hari Kumar hi kum 1983 January ni 1 khan Indian Navy-a laklut commission niin Coast Guard Ship C01, INS Ship Nishank, Kora Ranveer le Aircraft Carrier INS Virat hai lo enkawlin kum 38 sung zet Navy-a a lo ṭhang ta. Zani Thawlenia India tuitieng sipai hotu tak Chief of the Naval Staff dinga ruot a ni lai hin Admiral R Hari Kumar chun Flag Officer Commanding in Chief Western Naval Command Mumbai mawphurna a chel a nih. Farm loss dodal hun sunga thi sunghai zangna dawmna pek sawrkar thlungpuiin a remti nawh. Sawrkar thlungpuiin kut sinthawtuhai lo hmasuok zawr dan ding dan thar pathum a siem dodalna kum khat zet kut sinthawtuhaiin an nei sung khan thubuoi ziek lut a um naw leiin hringna chanhai hming inchikna data iengkhawm nei a um naw bawk leiin sawrkar thlungpui chun zangna dawmna pek a thei naw ding thu zani Thawleni khan a hril. Rorelna inpui Parliament-a member iemani zat han kut sinthawtuhai nuorna chungthu an hril lang leia Union Minister of Agriculture and Farmers Welfare Narendra Singh Tomar chun hieng ang dawnna hi a siem a nih. Hieng lai zing hin nuor pawlhaiin MSP le thil dang dang an la ngenhai hrilpui dingin sawrkar thlungpui chun Samyukta Kisan Morcha kuoma an ṭhuoitu mi panga thlang dawkin committee indin dingin an hriettir. Committee-a ṭhang ding ṭhuoitu mi pangahai hming chu hung tlung ding December ni 4-a SKM inṭhungkhawma sukfel a ni ding thu kut sinthawtuhai hotu Darshan Pal chun zani Thawleni khan a hril. Ram pum huopa NRC nei dan ding iengkhawm rel le sukthluk a la um nawh. Sawrkar thlungpui chun ram pum huopa National Register of Citizens, NRC nei dan ding iengkhawm rel le thu sukthluk a la nei naw thu zani Thawleni khan Lok Sabha an hriettir. Union Minister of State for Home Nityanand Rai-in a hril dan chun Citizenship Amendment Act 2019, CAA chu December ni 12, 2019 khan mipui hriet dinga puong le January ni 10, 2020-a inthawk hmang ṭan niin, dan zui ding ṭha taka siemfel a ni hnungin CAA-in a huomhai hnina an pek lut thei ding chauh a. Tu chena ram pum huopa hmang ding sawrkar thlungpuiin thuthlukna iengkhawm a la siem naw thu Lok Sabha-a indona um chu ziek ngeiin minister chun a dawn let a nih. India rama COVID-19 ze thar Omicron an voi hriet ding an la um nawh. COVID-19 ze thar Omicron man dawk a ni le inzawm peiin India rama hin hri hi tu chena an voi ti hriet ding an la um nawh a. South Africa rama inthawka India rama hung mi pahni ringhlahai laia pakhat sample khawm Delta variant le an dang thu Karnataka Health Minister chun a hril. Hu chun COVID-19 ze thar hi ze danghai nekin inkaisawng a awl le a awl naw, chun a hrat lem am ti iengkhawm sui chiengna a la um naw thu hril sien khawm, India chun hri laka lo invengna dingin theitawp suoin hma a lak a, state tinhai fimkhura ngaitha lo dingin sawrkar thlungpui chun an hriettir. Zani Thawleni khan Delhi Health Minister Satyendar Jain chun Omicron do dingin Delhi sawrkar chun hma nasa takin a lak a, Delhi-a an voi an lo um pal a ni chun enkawlna dingin Lok Nayak Jai Prakash Narayan Hospital siem a ni thu a hril. Hieng lai zing hin Serum Institute of India, SII CEO Adar Poonawalla chun India rama kum 18 hnuoi tieng naupanghai Covishield ni loin Covovax COVID-19 dangdawi kap an ni lem ding thu hrilin, naupanghai ta dingin ensinna nei mek niin tuta inthawk thla 6 sung Covovax kap hman a ni ding thu a hril. Ensinna nei mekna tu chena iengkhawm a ṭhat nawna hmu le hriet ding a um naw thu khawm SII CEO chun a hril lang sa bawk. Le khanghai po kha vawisuna chanchinthar ei puong le ei ngaithlak theihai an nih. COVID-19 laka inthawka him theina dingin kar inhlatna dan, mask bun le kut sawp fai lo ngai poimaw la. Sawrkar thu zawmin COVID dangdawi lo la bawk rawh. The Hmar Times chanchinthar entu le ngaithlatuhai in rengin mi hmang inhawi.